Iti uneg ti tallong aldaw, adu tinasursuro tayo no kasano tayong agbalin apudpudno a naragsak. Adda ka din magusgustuhan nyo apunto akayat yung nga iaplikar. Pangaasiyo, tadumngeg kayo na imbag kan kabsat Jacob Ramp, ang miyembro ti bagi ang manarawidwid, bayat nga iparang na ti palawag ang napauluan, anya tinasursuro yo. Anya tinariknayo kadagiti tinasurusuruyo iti dayti a konbensyon. Iti tallo nga aldaw, nagadot tinasursuro tayo may papan iti kinaragsak. Reviewn tayo ti daddo makadagita. Iti biyernes ti agsapa, inlawlawag ti chairman akayat da Jehovah kan Jesus na agbalin tayo ang naragsak. Sa iti palawag naragsak dagiti manglaba kadagiti bado da, na amuan tayo dagiti inaramid da tapno agbalin tayo apudpudno ang naragsak. Tinulungan da tayo tapno maaddaan tayo itinasayat at akder iti Diyos. Ure imperpekto tayo. Anya tiniriknayo iti dayta. Nagbayag, nakakulongak, itirik na sa anak ama ikari, kinawan ti Sir Servic. Ngem ita, imulmula kun iti pampanunod ko, tinagpaiduma kinaimbag ken asi ni Jehovah. No kasanot ti kinalidam iti tinamnamak, tatta nakalawlawagan. Kasano datay pay atultulungan da Jehovah kan Jesus tapno agbalintay ang naragsak. Isurusuro da no anya ti masapol nga aramidan tayo. Iti simposium iti malam ti Sabado na ilawlawag ti siyam atulbot iti kinaragsak kas insuro ni Jesus iti sermon na iti bantay. Nabuya tayo dita dagiti video may papan iti agtutubo a brother amang ikagkagumaan amang yaplikar ka dagiti insuro ni Jesus. Anya tinasurusuro tayo. Tapno agbalin tayo ang naragsak, masapol nga iaplikar tayo dagiti ibagbaga ni Jehovah kada tayo. Kano itultuloy tayo apasayaatan ti panagpampanunot, panagsasao ken ti araramid tayo, agbalin tayo amas nadagdagket ken Jehovah. Apo Jehovah, kanayon lahat na nakastoy. Anya ti aramida. Ma, sorry tatay. True. Isungarod ngayon tayo mga saba. Talaga kasapulan tayo ti agpokus iti pagarian ti Diyos kan itinamnama tayo. Wan, Gusto. hintay nga po din. Okay, Sige. hintayon. Makita man, okay mat? Maya tatagpaypay ti kabil mo. Ayos. Kasta ti kayat ko. Nakita kay tatay ngagkargarden. Baka kasapulan niyo daytoy, uncle. Pagyamanan baro. Isungarod akayat ko, ngagtungtong kayo, tapnog kapya kayon. Naragragsak kanukuan. Dagiti imbaga ni Jesus nga aramidan tayo iti Matthew 5, nalakakadi, saan? Ngumno aramidan tayo, naragsak tayo. Iti sermon iti bantay, imbagamet ni Jesus ti upat abanag ang mabalin amang lapad iti kinaragsak tayo. Kinabaknang, kinakampante, ragragsak, ken pamadayaw. Nagsayaat no usigen tayo ti bagi tayo, ken kitaan tayo, no adda kadagitoy ti manglaplappad iti panakigayem tayo kan Jehovah. Anya ter aramidem garet. Materialistiko ak ka din? Nagbuka ti Cruz. Bagik ka din ti pagtaltal ka? Sa lagi mo. Iyon unak ti ragragsak? Enjoy ko ti date. Ken main enjoy kon ti mapadpadayawan? Dagitoy kadi at talaga ti mamparagsak kanyak ken iti pamilya? Idi nang isuro ni Jesus iti sermon na iti bantay, impakita na dagiti prinsipyo ang nakaibatayan ti mosaiko alintag. Nang nagyoan ay ko na. Di ka makikamalala. Ngam ibagak kada kayo. Asino man na adtultuloy amang matmat iti may sa ababai, ket garteman na,
Nakabasulan iti pan nakikamalala iti puso na. Apay ang nakapatpatag, mailasin tayo, dagiti prinsipyo iti Biblia. Makatulong ti prinsipyo tapno maawatan tayo tilintag. No mailasin tayo dagiti prinsipyo, mas maayat tayo ni Jehova, ken matulad tayo ti panangkita na kadagiti bambanag. No kasta, maitunos tayo ti aramid tayo iti panagpampanunot na. Adu tinasurusuro tayo may papan iti dayta, iti palawag nga anya ti insuro ni Jesus may papan iti Sabat. Naaramid ti sabat, apod sayaatan ti tao, ngam saan ang naparswa ti tao, tapno nilinin na ti sabat. Isu at ti anak ti tao, ket apo, uray pa'y ti sabat. Impakita ni Jesus asaan ni istrikto unay wenno man ang husgar ni Jehova. Anyang ti aramiden tayo, tuladen tayo ni Jehova, naasitay kuma, saan naman ang kritikar wenno man ang husgar. Isong nagsardenak. Ibilbilam ko kadida, karnero. Kumusta da? Kasapulan da kaditi tulom? Ken oray no kasapulan da ti may linteg? Kasano kagbalinan na sinpet, na ayat, ken naanos akas ken Jesus. Anya pa'y ti insuro ni Jesus ang makatulong tapno naragsak tayo. Imbaga na nga isardeng tayo ti madanagan kadagiti material a kasapulan tayo. Ngem posible ka di dayta? Wen. Maaramid tayo dayta no iprioridad tayo ti panakigayem tayo kan Jehova. No nakapokus tayo iti panagserbi kan Jehova, nataltal na ti panunot tayo ken basbasit ti pakadanagan tayo. Dayta ti damo ang nakalawlawag ang nakitak ang nagtignay ti iman ni Jehova iti espesipiko abanag ngayon kararag ko. Manipod idin, inyon unakon ti agserbi ka ni Jehova, kan nagtalakak nga ipain na ti kasapulan mi. Insuro mat ni Jesus kadagiti adalan na asumrot da iti akikid arawangan. Kasano tayo ang maaramid dayta? Isardeng tayo ti mangukom, ken ikagumaan tayo ti mangpakawan. Ikagkagumaanan nga aramitan ti umiso, ammo kasaan na amaagasan, ti sugat di tapusom, na magbababawi. Ken saan kadizak, di tay marukod, ti kadakkel ti asi ni Jehova. Tratuan tayo ti dadduma, kas iti kayat tayo apan nakatrato. Ma, uray no kas jay ti inaramid ni Papa kanyata, kayat ko ti agpokus no kasanok ang matulungan iso na ita. Ken makapagbunga tayo iti nasayaat, no nadalos ti konsyensya tayo, ken umisu ti motibo tayo nga agserbi kan Jehova. Agimgimo ngak lang, di tat ekspektaren na kanyak. Mapilpilitan ak lang. Pero may idi nga ba dismaya ak iti bagik. Inramraman ka pa yen. Pasensya ka na, pakawanan nak kuma. Sabali pa'y atulbot iti kinaragsak. Anya dayta, tuladen tayo ni Jesus. Agbalin tay abisi iti trabaho apan nga saba, ken panagaramid iti adalan. Iti symposium adagiti padto anatungpal iti Mesyas, adupay tinasurusuro tayo no kasanong intungpal ni Jesus ti ministeryo na. Kas pagarigan, impakita na ti asi kadagiti agsaksakit ken kadagiti nanumo. Apo, no kayat mo laeng kuma. Mapaimbag na. Kayat ko. Umimbag ka. At paiso asaan tay akaya apaimbagan dagiti tattao. Nga mabalintay ti makipagrik na kadakwada, bayat at tultulungan tay ida no umasidag ka ni Jehova. Nailawlawag iti dayti a symposium ang nagusar ni Jesus kadagiti ilustrasyon. Matulad tay matisuna no mangusar tayo kadagiti simple nga ilustrasyon ang mangisuro kadagiti napapatag a kinapudno. May papan iti ilustrasyon,
na ilawlawag iti simposyum itay agsapa ti 5 nga ilustrasyon ni Jesus. Adu dagiti leksyon a nasursuro tayo, may papan iti pagarian ken iti trabaho apan nangasaba. Malagip yu pay dagita leksyon? Iti ilustrasyon na may papan iti klase ti daga, nasursuro tayo a masapol a kultibaran tayo ti arig daga a puso tayo. Dagiti pakaringguran, wano dagiti problema, kat kasla siit, lapdan na ti sao, wano lapdan na ka rumangay iti na espirituan. Iti ilustrasyon na may papan iti trigo ken ruot, nasursuro tayo a masapol a suportaran tayo dagiti pudno a dinutukan ti espiritu ken tulungan tayo ida a mga saba. Amom lakay, na idumduma dagiti saksi. Ar-aramiden da dagiti imbaga ni Jesus. Pudno a Kristyano da. Kasjay tayo mat kuma. Kayat ko nga aramiden ti umiso. Inusar ni Jesus ti bukal ti mustasa, amang nilawlawag iti napartak a panagrangay ti kongregasyon Kristiyano. Tunggal may sa kada tayo, kat makatulong iti dayta a panagrangay. Nungay makasabaak dagiti karelihiyon ko. Paturudan na ka ni Jehovah Grace, kasa ti inaramid na iti kadagiti Kristiyano, maulit-ulit paspasardengan dagiti tattao ti panangasaba. Ngam kitam tatta, di ba minilyon tayon? Ipakita ti ilustrasyon na may papan iti lebadura nga alisto nga agsaknap ti mensahe ti pagarian. Ken iti tulong ni Jehovah, makapagbalbaliw dagiti tattao tapno agbalinda nga adalan ni Jesus. Di ka sumuksuko, Grace. Di mo na amo no kasano a bendisyonan ni Jehovah dagitar aramidem ang manisuro ka dagiti anak mo. Ken ti ilustrasyon may papan iti iket, ipakita na asaan la kumaabasta interesado dagiti tattao iti mensahe ti pagarian. Masapul mat apilyan ti tunggal maysa ti agserbi ken Jehovah. Iso asan ang mabayin adwa ti suportaran? Ni Jehovah laang ti suportaran tayo. Kan tulungan tayong matidaduma ang mga ramid iti kasta. Kakabsat mi, makomendaran kayo iti kinagagatyo amang ikasaba, iti naimbag adamag ti pagarian. Talaga atong tungpalen nyo ti akamyo, kas silaw ti lubong, kan asin ti daga, kas iti napagsasaritaan tayo, iti Sabado. Ti araramiden nyo, ket mangisalakan, kadagijay umawat iti naimbag adamag. Numapay ang nakabisbisi kayo iti dayti a trabaho, gaputa ay ayatan nyo ni Jehovah, kan ti anak na. Ken kas iti insuro ni Jesus, naragragsak kayo, gaputa mangmangtad kayo. Sapay kuma, ta itultuloy na kay abendisyonan ni Jehovah, iti agnanayon a kinaragsak. Iti may sa agundaway, imbaga ni Jesus kadagiti adalan na, naragsak kayo, ta makakita dagiti matayo. Anya ti na espirituan akay papanan, ti makita, makakita. Ken kasano ang makatulong dayta, tapno agbalin tayo ang naragsak, iti agnanayon. Iparangitan ni Kabsat Benjamin Boco Jr., ti branch representative tayo, ti maudi a palawag, iti dayto a konbensyon. Ti tema na ket, naragsak kayo, ta makakita dagiti matayo. Imagine nyo, nga gapu iti may nga disgrasya, ket nabulsak dagiti matayo. Ket 10 nga tawonan manipod iti napasamak dayta, ket nga sawon nga gapu tabulsak kayo, awan nga pulos ti makita yo, sanyon nga makita, ti nagpintas nga asawa yo, ti nagkyot nga anak yo, dagiti paborito yung makmakan, ti nagpintas nga ililinnak ti init, ken na dumadumapay. Anyang iti panagriknayo. Ngam may sangal daw, adati may sangal nalaing nga doktor, si Mangpet, nakita na ti kasasadyo, ket inagasan na kayo. Iti kasta ket makakita kayo manen. Kasano nga iti panagriknayo. Sigurado nga nakaragragsak kayo saan kadi. Kasano nga ti panagrikna, ti may nga tao adati nga bulsek, ket makakita manen. Meron kita tayo man ti may nga video.
Dalayo ka ti reaksyon dahito yung babae. Saan ka di nga talaga nga nakaragragsak? When talaga nga nakayayat ni Jehovah, agsipod ta pinarswana tayo, makakita. Kahit na nga ma-enjoy tayo, dagiti parswana. Ngam dagiti sa lusod ka na kayo kakabsat, kan dagiti bisita mi. Posible ka di nga uray no adda dagiti mata tayo, kan uray awan mat dagiti sakit ti mata tayo, ngam saan tayo nga makakita. When posible dayta, ngam iti na espirituan nga pamayan. Kasano nga posible dayta? Meron kitang tema no kasanong inlawlawag dito ni Apong Jesus, basaan tayo ti Biblia, iti Matthew 13, 16, and 17. Matthew 13, 16, and 17. Kunana, ngam naragsak kayo, ta makakita dagiti matayo, kan makangag dagiti lapayag yo. Tapudno kunak kada kayo, kayat ti adu a propeta kan nalintag at tao, makita dagiti makitkita yo, ngam saan da a makita, uno nakita. Kan kayat da a mangag dagiti mangmangag yo, ngam saan da anangag. Beno, no madlaw yo, ti binasa tayo nga teksto, isumat lang ti nakaadawan, dahito yung palawag. Kung na Jesus nga naragsak kayo, ta makakita dagiti matayo. Anya tikat nga sa ni Jesus. Beno, idi adda nga min Jesus dito'y daga, ado nga tatao, ti nakangag ka dagiti insursuro na, ngam anya ti inaramid da. Ado kadakwada, ti saan nga nangawat, iti sa una, kan saan damat nga inyaplikar, dagiti nasursuro da. Adda literal nga matmatada, ngam arig na, bulsek da, iti na espirituan. Ngam kumasamat nga dagiti adalan ni Jesus. Amo tayo nga nagpaydo mati nagbalin nga kababalinda, talaga nga dinangag dati insuro ni Jesus, inawat na dayta, ken kang runan iti amin, inyaplikar da dayta iti biagda. Iso nga makuna nga gumangana, ti na espirituan ang panagkita da. Kat gapo ta makakita da, una ni Jesus nga naragragsak danto. Beno, amo tayo nga nganin malpas dahito yung talong aldaw nga konbensyon, kat makuna tayo nga nakabalbaligi daytoy. Kat siyempre, kat nga ibkas ti napalaos nga panagyaman tayo, kadagiti amin nga nagpasad, agraman kadagiti amin nga nagvolunteer, agraman met ti management ti Chavit Coliseum, gapo ta nagbaling nga nabalig dayto yung convention. Kahit yung kading express kakabsat, Beno, makuna ka di kakabsat, nga kalpasan da ito yung convention, kat naadaan tayo iti na espirituan apa nagkita. Nakakita matlaan ka di dagiti na espirituan nga mata tayo. Ano nga tinamnaman ni Jesus nga masapol nga arami din tayo, kalpasan da ito yung convention. Pero kitang timantikon na iti Santiago 1, 22 aging 25. James 1, 22 to 25. Kunana, no pikas balin kayo ang managtungpal iti sao, imbes ang managdengag laeng. Ngal alilawan nyo ti bagiyo iti ulbod a panagrasrason, tano ti asino man ket managdengag iti sao, ngam sana managtungpal, kaya rigan na ti may sa tao akit kitaan na itirupan na ti iti sarming, ta kitaan na ti bagina, ngam inton pumanawan, dagos a malipatan na ti langana. Ngam ti mangsukimat iti perpekto alintag, amang iturong iti waya-waya, kan agtultuloy iti dayta, ket agbalin ang managtungpal iti sao, imbes ang manang lilipat ang managdengag, ket naragsakto iti aramidan na. Anya ti nadlaw yung imbaga ni Santiago nga masapul nga aramidan tayo. Nakita ka ti mauding paset ti verse 25. Kuna na nga agbalin ang naragsak ti maysa Kristiyano, no aramidan na dagiti nasursuro na. Kahit nang sawon nga makuna nga gumangana ti na espirituan nga panagkita tayo, no, iyap aplikar tayo, no awaten tayo, dagiti na sursuro tayo, iti dayto nga konbensyon. Ngam kasano? Kasano nga gumana ti na espirituan nga panagkita tayo? Beno katema nga pagsasaritaan ni talong nga pamayan, ang makatulong kada tayo. Obo na. Ano kung mati masapol nga kababalin tayo, no makangag, no makabasa tayo, iti may nga balakad, no pamalagip, manipod kadagiti publikasyon tayo, no kadagiti gimo, kasi iti dito yung konbensyon. Umunang pamayan, masapol nga bigbigan tayo, ti kinapatag, ti kinapakumbaba.
Di tayo kahit nga tultuladan dagiti Farisyo, hindi panawon ni Jesus. Ngamin dagiti nga Farisyo, makuna tayo nga managbasada, iti sao ti Diyos, ngam kasano adida nakita, dagiti nasursuro da. Meron kitang timan sang salaysay, ang mga ipakita, abulsek da iti na espirituan. Basan tayo ti kunati Matthew 12, verses 2, 3, and 7. Matthew 12, 2, 3, and 7. Ti konteksto dito yung teksto, magmagdadag iti adalan ni Jesus, akadwada ni Jesus, iti kataltalunan, nga mabisinda. So nga, anya ti naramid da, nagros da kadag iti dawa, sa kinkinan na dayta. Ngam nakita tayo dagiti Fariseo, anya nga ti reaksyon da, anya nga ti imbagada. Pero kita tayo ti verse 2 and 3. Hindi makita dito dagiti Fariseo, kinunada. Kita am dagiti adalam, aramiden dati sana may palubos iti sabat. Iti 3, kinunana. Diyo ka din nabasa iti inaramid ni David kung dagiti kakadwana iti mabisinda. Iti 7, no nawatan nyo kumati kay papananday toy, asi ti kalikagumak sana daton, sanyo ko mga inukom dagiti awanan basol. Apay nga makuna tayo nga saan nga napakumbaba, dagito yung nga Farisyo. Tadlayo ka diti kunan Jesus kadakwada, diyo ka di nabasa. When kasi tayo nadakamaten, makuna tayo nga malagbasa dagito yung nga Farisyo, iti sa uti Diyos, ngam saan da nga nakita, wano saan da nga naawatan, kan saan da nga niya aplikar, dagiti mabasbasa da. Apay nga men. Ngamin, no kastang agbasbasa da, panakbrik na da, sana para kawada, dagiti mabasbasa da. Kan pagdaksan na, usaran da dagiti mabasbasa da, wano ti panakaamu da, tapno mang kritikar da, wano mangukom da, kadagiti daduma. Imbas nga, usaran da kumadita, tapno mapaunag da ti panagayat da iti Diyos, wano ma-improve da, dagiti kwalidad da, kan matulad da, ti kwalidad ni Jehovah. Meron kasati naramid ti may isang Farisyo, ngagnagan iti Simon. Kasi tinabuhay tayo iti drama, at dati may isang babae, nga managbasol. Napan ka ni Jesus, na nagbalin ngamin nga bisita ni Simon Jesus. Kat sadya nga nagsangsangit dito yung babae, nga po siguro kadagiti nagado nga basol na, nagluwa, nagdagati luwa na iti saka ni Jesus, nang pinunpunasan na dayta. Anya nga dati reaction ni Simon, idi nakita na, ti araramidan dito yung babae. San ka di nga nga dagdakas tinagtaray iti pampanunot na? Uri iti pampanunot na, ukumanan dito yung babae. So makuna tayo nga, inusar na ti panakaamu na itilintag, tapno mangukom kan Jesus, kan iti babae. So nga makita tayo nga nagmadi, ti panag-ugali dagito yung Farisyo. Talaga nga nakasistrikto da, iti lintag. Kahit dang ipatungpal, iti tunggal letra kadagiti Hudyo. Anya di pagmadyan na tikas nga kinaingat. Una ni Jesus nga gapu iti kinaingat da, malipatan da, atong palan, ti mas napatpatag nga banag. Anya dayta. Ti panang ipakita ko maiti hustisya, iti asi, ken anya pay, kinamanatalag. Nga mamutay nga nagpayduman dagiti adalan ni Jesus, apay. Ngamin, ipakpakat da, si papakumbabang yap aplikar da, dagiti mabasbasa da. When? Kahit datig pa'y surok ni Apong Jesus, talagang umiso ti motibo da ang makasursuro. Ano nga itinakita yung eleksyon, manipod iti dito yung pagarigan tayo kakabsat, kan kadagiti bisita me. Kasano nga ipakpakita tayo, napakumbaba tayo, kas pagarigan. No, kasta nga personal study tayo, no, ipapantayon nga agsagana tayo para kadagiti gimong. Anya kumati panggap tayo. Apay nga kayat tayo ti agsursuro. Tapno kadi adda usaran tayo nga mangkritikar, wenno mangukom iti daduma. Tapno kadi agpasagid tayo, babaan kadagiti komento tayo. Apay nga saan nga usaran, apay nga saan nga miso nga usaran tayo, dagiti nasursuro tayo, tapno mangukom tayo. Itan tayo man ti nagpintas nga palagip ni Jesus, nga nabasa tayo idikalman, iti Matthew 7:1-5. Pangasi kakabsat.
Matthew 7, 1-5. Manan Jesus, isardeng yo ti maukom, tapno saan kayo ang maukom. Maukom kayto sigon iti panangukom yo iti sabsabali, kun rukodan da kayto sigon iti rukod apang rukrukod yo. Aping ron nga dilawam ti puling iti matan ti kabsat mo, idinto ta di mo pa'y madlaw ti kayo di tamatam. Wano ibagam ka di iti kabsat mo, ikatakman ti puling di tamatam, idinto ta adtoy, adamat kayo di tamatam. Agin sisingpet, ikatem ko muna, ti kayo di tamatam, tapno nalawag ang makitam, ti ikatem apuling, iti mata, ti kabsat mo. When? Imbas nga usarantay ka no ti panakamu tayo tapno maukom, pangusarantay ko madayta. Usarantay tapno tumulong iti daduma. Usarantay tapno mas mapasaya at tibukod tayo apamati ken kwalidad. Andiyan nga minti pagdaksan na no sa balit ti ranta tayo. Pero kasi tinabasa tayo ng teksto, no kasatir aramidon tayo, baka saan tayo nga makita, ti bukod tayo akamali. Kan pagbadyan na, no nakapokus tayo, kadagiti pagkamkamalyaw, no wando bidot, dagiti kakapsat tayo, baka malipatan tayo, nga aramidon, dagiti mas napatpatag abanag. Pero ipapanyon kakapsat nga, adati may isa nga gayam yo, na disgrasya, kat naputad ti ima na napukulan. Gaputan na disgrasya, kan ka na yung kading sipsiputan nyo no makasukat itibado nga may sana? Wano kan ka na yung kading sipsiputan nyo no makapagragadi mo't laan? Tapos ukuman nyo no haan na kaya dayta? Haan? Siyempre kati nga ipakita ti asi iti dayta nga tao, tamo tayo nga dati depekto na. Anya tinakita yung nga punto? Amin tayo kat dati depekto na. Makuna nga bulsak, pilay, anya pay, pukol, anya pay bengeg tayo. Adamin pakapilawan tayo, gapo ta imperfecto tayo. Ngem, aramitan day kadiday to'y nga rason, tapno ukuman tayo, no kritikaran, dagiti kakabsat tayo. Haan, no day kat aramidan tayo dito yung rason, no usaran tayo dito yung rason, tapno mangipakita tayo iti asi, mangipakita tayo iti ayat, ken kinahustisya. When, makuna nga gumangana tin espiriton nga panagkita tayo, no napakumbaba tayo. Kat no napakumbaba tayo, sigurado nga naragragsak tayo. Bueno, dito yung convention, kat nalawag nga ebidensya, napakumbaba tayo, apay. Agsipod tayo excited tayo amin nga paisuro kan ni Jehova. Sigurado nga nag-enjoy tayo, hindi pa nagagadwa tayo ito dito yung convention, kat rest assured kakabsat nga nag-enjoy kami mat, kan ni Sister Buko, kan dagiti amin kakadwa amin, nga nagapo iti Bethel. Ngam na iti sa lutsod. Kasano ko mga usaran tayo, dagiti nasurusuro tayo, iti dito yung convention. Beno kitang tayo mati nagpintas nga pagtuladan, buyaan tayo ti video. Seryoso abanag kanyak idi ti panag-Bible study, ken panakigimong idi ubingak. Kay kayat ko dagiti maad-adal ko, isua kayat ko nga aramiden ti umiso, ken uray ti daduma kayat ko asurutan dadayta. No agbasbasa ak idi, ken dumdumngigak kadagiti palawag, ibagbagak iti bagik, nangyagngatan ni Brother Kastoy daytoy, wenno ni Sister Kastoy, mabasbasa na nga tadaytoy. Uray ko la ikararag tinagan na, tapno tulungan ni Jehova ang agbalbaliw. Ken no daduma, ipakita ka mismo kadakwada tinabasak. Wenno ibagak kadakwada ti maobserbarak. Gaputa kasta ti ugalik, saan ako na naragsak, ken naggulo ti panunot ko, at adaywan dakmetten dagiti kakabsat. Pinampanunot ko ti imbaga ni Jesus iti Matthew 7, 1-5. Nakitak nga adagayamen kayo iti matak, masapul ang maikat dayta. Kayat ko nga iaplikar daytoy abalakad. Tapno saan adagiti pagkapuyan dagiti kakabsat, ti pagpukpukusak. Determinado ak nga agbalbaliw. No daduma, sumro ti pagkapuyak, ngamjak kayat ti sumuko. Kanayon nak nga agkarkararag,
agad-adal ken agut utob. Ikagkagumaak nga iaplikar dagiti maad-adal ko. Tapno agbalinak anasaysayaat a Kristiyano. Maskit kita ikon, ti positibo iti dadduma. Isua nataltalnan ti puso ken panunot ko. Naragsakak, ta amok mapaparagsak ko ni Apo Yehova. Anya pa iti makatulong tapno makuna nga gumangana ti na espirituan nga panagkita tayo. Mayno saan nga manay nga agadal tayo. Wano dumngag tayo kadagiti panorsoro ni Jesus. Anya ti masapul nga aramiden tayo. Masapul nga ipakat tayo dayta. Nga mapi nga nagpatagti pa ng ipakat. Mayno laglagi pun tayo kakabasat nga ti pan nakaisalakan tayo. Kat saan nga nakadepende iti kaado ti pan nakaammo tayo. No namin anon nga nabasa tayo ti Biblia, no namin anon nga nabasa tayo ti Insight, no kasanon ti kaado nga video, tinabuya tayo manibod iti JW Library. Ti pan nakaisalakan tayo, kat nakadepende, iti pan nagtulnog tayo. When di tayo ikat nga tuladan, dagiti ado nga tattao, anak ang kadagiti pandorsoro ni Apong Jesus, nangagdadita, ngamsan damat nga niya aplikar. Menon pasan tayo man ti may sanga salaysay, amang ipakita iti dayta. Lucas 6:17. Kalpasan na basan tayo iti 46 to 49. Basan tayo iti kunati Lucas 6:17. Kuna na, si Malog wano ni Jesus akadwada, wano dagiti apostol na, kat si mardeng da iti patag a lugar, nga yan ti adong adalan na, agraman ti nakadado ang nagapu itintero a Hudya, ken Jerusalem. Ken iti paspasat ti Tiro, ken Sidon, nga si dag iti baybay. Imay datap no dungog ken kuana, ken paimbagan na ida, kadagiti sakit na. Makuna tayo nga makomendaran, dagito yung nga tatawag. Sipod ta, uray nung nakaadayo ti naggaponda, kahit dalad dati nagbiyahe, tapno dungog, ken ni Apong Jesus. Ngam, anya nga iti inaramid da iti nangganda. Inyaplikar da kadi dagiti nasusuro da. Menon kitante man ti kunan ni Jesus, iti verses 46 to 49. Lucas 6:46 to 49. Kuna na, apay nga ron nga awagan dak iti Apo, ngam di yung mat-araramidan dagiti ibagbagak. Asino man nga umay kanya, kat dumngag ka dagiti ibagak, kan mangtungpal ka dagita, ibagak kada kayo noon niya ti kapada na. Mayarig iti tao, nagibangon iti balay, nagkali iti naunag, kan insad na ti pundasyon iti dakkel abato, iso nga iti naglayos, ken dinalapos ti napaggas akarayan, saan anano ti balay, tanatibker ti pan nakaibangon na. Ngem ti asino man asan ang mga ramid iti nanggag na, kapada na ti tao ang nagibangon iti balay, nga awan ti pundasyon na. Idi dinalapos ti napaggas akarayan, narba adagos, ket naperdi ang naming pinsan. Nadlayo kaditi kinunan ni Jesus kadakwada. Kuna na nga awangan dak iti apo-apo, ngam di yung mat-araramidan, dagiti ibagbagak. Pabalin nga ipapanda nga umanayan nga awagan da ni Jesus iti apo. Saan na kasapulan nga balbaliwan da ti kababalinda wenno ti kabibiyagda wenno saan da na kasapulan ti agtulnog ken kuana. Katang so nga masadot da ngagkali wenno mga mangyaplikar kadagiti nasursuro da. Ngem anya kano ti peggad ti kasta nga kababalin. Meno ti teksto nga binasa tayo, kuna na nga nagrasi kano ti balay nga imbangon da. Ngamin no dalapusan kano ti napaggas nga karayan, kuna na po Jesus nga marba adagos, ken maperdi ang mamimpinsan. Sigurado nga di tiket nga kasati mapasamak iti pamati tayo. Anya nga ti masapol nga aramiden tayo. Itan ti man ti balakad ni Jesus, masantay ti kuna ti John 17:6. 1:17:6. Muna na, impakamok tinagan mo kadagiti tattao, dito'y lubong inted mo kanyak. Kukwam ida, ngam inted mo kanyak, ket tinungpalda ti saom. Iso nga, anya kano ti sekreto, ti na espirituan, uno nalawag, na espirituan nga panagkita. Sige iti dito nga teksto. Panagtungpal. Uno kinatulnog,
iti sasao ni Apong Jesus. Meno, kasi iti dagiti adalan ni Jesus. Tinongpal da, kan inyaplikar da, dagiti nasursuro da, na impuswan da nga nagtulnog. Apay nga inarami da daytoy. Agsipod tayo ayatan da ni Jehova, kastamot ni Apong Jesus. Kat kastamot lang ti impakita dagiti nagkaunang ad-adalan, dagiti nagkaunang Kristyano. Nagtulnog damat laang. Kinasapulan iti nga mga ramid da kadagiti nakaro uno dakkel nga panagbalbalo iti biyag da tapno mabaw ti saranda. Taddo makadakwada ti immoral, taddo makadakwada ti homosexual, mananakaw, mamartek, ngem kinabailan da nga balbaliwan ti biyag da, agsipod ta kayat da nga ipakat dagiti masursuro da, kayat da nga ipakita ti ayat da ken ni Jehova. Beno ti dito nga gundaway, kahit kuman nga katungtungan, dagiti ipatpatigmi nga Bible study, akadwami ti dito nga convention. Talagang nga ma-pressure mi nga da kayo dito yung convention. Ipakita na lang kay kayat yung tagdeng nga dagiti panursuro ni Jesus, kan kay kayat yung mat nga kadwa, dagiti pasurot ni Apong Jesus. Ngam kasanong kadong nga may pakita yo, aguman gana, dagiti na espirituan nga panagkita yo. Isong bat, masapul ka nung i-applikar yo, dagiti mad-adal yo. Meno itatay bigat, nangagantayo ti symposium, nang binsa-binsa, kadagiti lapad, masapul nga paksyatan tayo, tapno may applikar tayo, dagiti mad-adal tayo. Ngam dito ti salusod kakabsat mi nga Bible study, kuno gagayam mi nga Bible study. Anyang tati makatulong ka, tapno mapagbaligyan dagiti lapad, tapno makapagtulnog ka, iti panursuro ni Apong Jesus. Di ka nga pagsasaritaan data. Umunang lapad. Panagriknam, kat busy ka unay. Anya ka tatiin suro ni Jesus nga makatulong ka. Matthew 6:22 ken 23. Imparigta ni Jesus dita, masapul nga naipamaysa wano nakapokus dagiti matam. Ket nang sawon nga masapul nga ipokus mo dagiti matam, iti banag nga umiso. Anya ti banag nga umiso nga masapul nga pagpokusan tayo. Ti panangaramid iti pagayatan ti Dios. Katapno mapasamak daytoy, katapno adado ti panawon mo nga makapagserbi ken ni Jehova, baka masapul nga bawas-bawasam dagiti pakasingaan ti matam. Ti kadi panag social media, ti kadi kan nga panag travel, kanda dumapay. Ti may saping nga lapad ket ti buteng mo nga may dadanes. Anya nga tatin suro ni Jesus nga makatulong ka. Matthew 5:10-12. Ditang imbaga ni Jesus nga mauy-uyaw to, dagiti agbalin nga pasurot na. Katang sawon nga itapay laang, mamalin nga ikondisyon mo ti bagim, nga nagpabautisar ka, kat mauy-uyaw kanto, wano may dadanes kanto. Ngam di ka kadiag danag, apay. Adadagiti ka kampim, ni Jehovah, ni Jesus, ganda kami. Ti agbalin to nga kakampim. 1 million to, ti agbalin nga kakampim, akakabsat mo. Di da kanto baybayan. Ti may katlong nga lapad. Baka maringguran ka, wanong bananagan ka, nga no agsaksi kanton, kat kurang ton, dagiti material akasapulam. Anya nga tatiin suro ni Jesus nga mabalin nga makatulong ka. Matthew 6:25-34. Masapul nga utubam ti palagip ni Jesus nga ipaito ni Jehovah dagiti kasapulam. Nulaket iyon unam ti panagserbikan kuana. When dinto itulok ni Jehovah mabisinan ka, wenno agbalin ka akakaasi akas saksi. No iti agdamaket adati panagduaduam iti daytoy nga karin ni Jehovah. Malagip yu pa iti nabuhay iti video. Masapul kano nga buyaom dagiti bilit. No kasano nga rasrasyonan ni Jehovah iti kasapulan da iti inaldaw. When? Kitante man ti may isang kapadasan, amang ipakita no kasano nga ididamo, ti may isang Bible study, kat marigatan mat amang i-aplikar kadagiti mad-adal na. Kaya't ko talaga ti agserbi
ken Apo Jehova. Kay kayat ko dagiti maadadal ko, ngam ti problema, mangidumduma ak, jak malabanan dayta. Iti kultura mi, saan ababalin ang makikadwa, dagiti maibilang anangato a klase, kadagiti nabababa a klase. No bilang adda katrabaho da iti nabababa a klase, numalpasan ti trabaho, liklikan dan. Jak kayat ti makigimong, tadyak kayat akadwa, dagiti nabababa. Isu ang nagsardengak nga agadal iti Biblia. Di nagbayag, imay dakmanen inyadalan dagiti kakabsat. Impabasa dat, di sumagmamuno a bersikulo iti aramid 10. Inlawlawag ni Pedro ditoy nga ay ayatan ni Jehova dagiti tattao iti tunggal nasyon. Wenno iti tunggal tribo. Nadanon ti pusok. Naawatak nga ay ayatan ni Jehova dagiti tattao ang maibilang anangato wenno na baba. Saan ama nang idumduma? May sapay, puso tikit kitaan ni Jesus, saan laeng at itsura. Noy ayatan ni Jehova ken ni Jesus, ti amin a klase ti tattao, kayak mo't dayta. Nagmayat tirik naktatan, nakaragragsakak no kaduak dagiti kakabsat. Ado dagiti baro ang gagayem ko iti kongregasyon, ken nadakdakketan ti relasyon ko ken Jehova. Imbaglaangan ta nakasurusuro ak iti ulidan ni Jehova ken ni Jesus. Ken kayat ko nga aramidan ti pagayatan ni Jehova, anyaman ti dawatan na kanyak, itultuloy ko nga aramidan dayta. When gagayabing nga Bible study, kasi ti brother nga nakita iti video, kaya yumat, kabalan yumat ang mapagbaligyan ti anyaman nga lapad, tapno makapagtulnog kayo, iti narsusuro yo ang nagapukin ni Apong Jesus. Meron idi kalman, nakita tayo dagiti kakabsat nga napagbaligyan dagiti lapad. Amoy kadi nga dati 84, ana bautisaran. Kaya ko ti mangita diti talong nga trivia. Kada kita nga 84, 80-60 kalakayan, wano kabakatan, 10 ti kaubingan, ken maysa, tinabautisaran iti provincial jail, iti Ilocos Norte. Pero, anya piti makatulong kada tayo, tapno makuna, agmanggana, tina-espirituan nga panagkita tayo. Daytoy, masapul ka nung agsakripisyo tayo, tapno mayakplikar tayo, dagiti mad-adal tayo. Ngamin no talagang ipatpatag tayo, dagiti mad-adal tayo. Nakasagana tayo nga mga sakripisyo iti anyaman. Agraman dagiti kayat tayo, tapno mayaplikar tayo dagita. Makapaladingit, idi panawan ni Jesus, na dumating na kang iti mensahe na, ngamusanda nga si sasagana, ang mga sakripisyo, wano mang talikod kadagiti tradisyon, wano dagiti nakayugalyanda, wano nakairuamanda, apat patyen. Kasi diti inaramid dagiti farisyo, agraman dagiti pasurot ni Juan Mamautisar. Beno, insuro ida ni Jesus, nga masapul nga talikod dandan, dagiti nakayugalyanda at tradisyon, kas iti panagayunar, kat masapul nga surutan dan, ti barong nga pamayan, ti panangidaydayaw, iti Diyos. Ngam, anya nga ti reaksyon da. Itan ti mantikino na Jesus may papan kadakwada. Basaan tayo ti Lucas 5:36-39. Lucas 5:36-39. Muna na, imbaga na pa'y kadakwada da ito yung ilustrasyon. Awan ti sino man amang kartib iti baro alupot, sana itakop iti daan alupot. Tano kasta ti aramidan na, masatsat ti baro alupot, anay takop iti daan alupot, ta sana may bagay ti baro atakop, iti daan alupot. Awan mati may kabil iti baro ang nga arak iti daan alalat a pagkargaan. Tano aramidan na dayta, bitaken ti baro nga arak ti daan alalat, kat may belang ti arak, ken madadaal ti lalat. Isu ang masabol ang may karga ti baro nga arak,
iti baro alalat a pagkargaan. Awan ti mayat nga uminom iti baro nga arak, no maramanan nan ti daan nga arak, takunana, na imas ti daan. Anya nga tatikat nga sawan dito yung teksto. Uno, anya nga tati reaksyon, dagiti fariseyo, kan dagiti adalan ni Juan Mamautisar, idi nangagdadaytoy. Makapaladingit kay kayat da, ti arig na daan alupot, ken daan alalat. Kay kayat da ti daan nga arak, kun kunada nga mas nem imas daytoy. Ket ang sawan nga, madidaket nga talikodan, dagiti nakairuaman da nga tradisyon, wano kaugalyan, kay kayat daltang surutan ti daan nga pamayan, apan ang idaydayo da iti Diyos. Ket ang sawan nga saan da nga sisasagana, nga agsakripisyo, tapno may aplikar da kuma, dagiti baro nga nasursuro da, ken ni Apong Yesus. Ngam kumusamot ngayon dagiti adalan ni Apong Yesus. Amo tayo nga sisasagana da, ang mga ramid kadagiti kasapulan nga panagbalbaliw, may tunos kadagiti mad-adal da. When nakasagana da nga mangisardeng kadagiti nakairuaman da at tradisyon. Kas pangaridan. Ano nga tati nagbaling nga reaksyon dagiti adalan, edi makita da ni Apong Yesus nga makipangpangan kadagiti managbasol, uno managsingri iti bis. Uno nga tati reaksyon da, edi makita da kaskasabaan uno sursurwan ni Apong Yesus, ure dagiti managbasol. Sigurado nga nasyak da, nakintut da, kasla baro nga lalat, uno baro nga lupot da ito'y kadakwada, ngam tapno masurot da, ti imbilin ni Jesus, uno sursuro ni Jesus, anya ti naramid da. When, si tutulok nga tinalikodan da, ti nakairuaman da. Anong iti leksyon nga maadal tayo, iti da ito'y kakabsat me. Kumusta ngayon no, nakaawat tayo kadagiti kabbaro nga direksyon no instruction manipod iti organisasyon. Kasano ti panang matmat nyo iti daytoy? Kas pangarigan. Nakaawat dagiti elder iti instruction amang iparparigta asanayin da dagiti agtutubo nga brother kadagiti kanayunan nga responsibilidad iti uneg ti organisasyon uno kongregasyon. Kat naparigtada at tulungan da dagito nga agtutubo ag gumawat kadagiti kanayunan nga responsibilidad. Amoy kadi nga di Bethel, nagpayduman ti demographics na. Numapang kay di Bethel ta, kaduan na kat agtutubo between 19, 18, and 25. Kasta ti kaubing dagiti agserserbin in di Bethel. Meno, apay nga nakaawat tayo kadagito yung panagbalbaliw. Gabo nga iti manapartak nga panagrang ay ti trabaho tayo. So nga kakapsat mi nga natataangan ng elder. Amo mi nga kay ketyo dagiti pribilehiyo, amo mi nga kay ketyo ti agpausar ken ni Jehova, ngam daytoy ti saludsod. Si tutulok kayo kadi nga agsakripisyo, tapno matungpalyo daytoy nga ornos ang nagapukin ni Jehova. No sansanayin nyo dagiti agtutubo, di ko mamarik na nga saan kayo nga napatag ni Jehova. Kat na lang nga sawan nga gumangana, dagiti na espirituan nga panagkitayo. Kat naragragsak kayo to, no aramidan nyo dayta. May namang tantepeti sa baling nga pagarigan. May naig dayto iti pamayan tayo ang mga saba. Anya nga barong ornos ti malagip yung nga naawat tayo. Meno, saan ka di nga may parparigta kada tayo, nga no mapantay mga saba, saan tayo nga ipresenta ti inkabesa tayo nga presentasyon. No dikit kahit ti organisasyon, nga no mapantay iti balay-balay, kat kasla makisarasarita tayo laeng. Iso nga, dahito iti saludsod kakabsat me. Kasano yung nga inawat dahito yung panagbalbaliw? Apay nga tanga naragragsak tayo, no agtulnog tayo. May nakitang tayo may isang pagrigan. Amoy ka di nga 100 years ago, adong Bible students, no mauawagan, awag idi kadagiti saksi ni Jehovah, ti pumapalawag. Ado kwada-kwada ti nalaing nga pumapalawag, kat para kadagiti kadwan, dahi ti kasayaatan nga pamayan, apan nga saba. Kat maragragsakan da no agpalawag da, ken maragragsakan da, no mapadpadayawan da, gapu iti kinalaing da nga agpalawag. Ngam hindi agangay, adati naawat da nga baro apan nagbalbaliw, uno baro nga ornos. Nakawat da iti baro nga direksyon, masapol nga amin,
ket mga saba, iti binalay-balay. Anya nga ti reaksyon dagiti nalaing nga pumapalawag. Makapaladingit, ta daduma kadakwada, arig na, kay kayat dati daan nga lupot, uno daan nga lalat. Kay kayat da nga suruton ti daan nga ornos. Kay kayat dati palawag. Kas resulta na, pinanawan da ti organisasyon. Meno kumusta man nga iti napasama kadagiti nagtalinaed ang matalag. Agbayso nga ididamo, marigatan da nga mga saba iti binalay-balay, nga kaskas di, nagtulnog da. Kat idi agangay, anya tinapasamak. Nag-enjoy dan, iti dayta nga pamayaan. When? Binendisyonan ida ni Jehovah. Anang iti leksyon nga maadal tayo? Naadal tayo nga no, si sasagana tayo, amang surot, uno mangi sakripisyo kadagiti nakairuaman tayo, apamayaan na panangasaba, tapno masurot tayo ti kabaruan nga instruction, maparparagsak tayo ni Jehovah. Ngamin makikita na nga natulnog tayo. When? Kahit da kayo nga komendaran kakabsat, agsipod ta, situtulog kayo ang mga sakripisyo kadagiti na kairawaman nyo, tapno masurot nyo dahito yung ornos. When makisarsarita kay laeng, numapan kay mga saba, ipakpakita na nga, ay-ayatan nyo dagiti tattao. Ngamin, ipakpakita na nga kay kahit yung pagsaritaan, no niya ti paginteresan da, imbes nga ti paginteresan nyo. Kay kahit nga asawan nga ikagkagumaan nyo, nga danunan ti puso da. Meron kitang tema-tema sa nga video ang mga ipakita, no kasano nga nagbaling nga naragsak ti may sa nga brother, edi binalbaliwan na ti pamayan na ang mga saba. Amok, nagsaya ati, baro pamayan tayo ang mga saba. Kasta iditi pamayan ni Jesus. Ngam, ada problema kanyak. Aminak nga, sa anak unay naragsak. Iti dayta apa nagbalbaliw. Sa anak mo't managbabain. Ngam marigatan anak namin, makisarita kadagiti jak amamo. Iso jak inaramid ti baro apamayan tayo. Uray no araramiden ng dayta dagiti kakabsat. Saan akas ti kalakakanyak dayta? Idi nag-pioneers meeting kami, iti circuit 2, permi upayak. Nailawlawag dagiti leksyon iti brochure tayo nga ayatem dagiti tattao agaramid iti adalan. Ibagbagak iti bagi. Jak kaya daytoy. Marigatanak. Pinampanunot ko ti golden rule iti Matthew 7:12. Nakatulong na ita kanyak tapno makapagadyasak. Ada dagiti mangayat no direkta nga ibagam dagiti presentasyon mo. Ngam ti daduma kay kayat da no makistorya ka pay lang. Inadal ko ti ulidan ni Jesus. Inyon una na dagiti kasapulan, dagiti kasarsarita na. Na-realize ko nga masapul nga adda ti balbaliwak. Uray no ag nervyosak, masapul sumurutak iti baro apamayan tayo, ti panangasaba. Marigrigatan pay lang, isu ano makairugi ak iti saritaan? Maragragsakan akon. Saan ako na nakapokus iti limitasyon ko? Ikagkagumaak nga aramidan ti baro apamayan ti panangasaba. Isu amas main-enjoy kon ti ministeryo. Ikanak ni Jehovah iti tarigagay ken bilag. Tapno maaramid ko ti pagayatan na. Determinado ak ang mga ramid iti kasaya atak. Siguradong ado tinasurusuro tayo, manipod ka ni Jesus, kung nagiti surusuro na, iti dito yung convention. Nag-enjoy kayo kadimot lang ang mga kakabsat. Iti nabuya yung episode 4 to 60. When enjoy tayo ti episode 4 to 60, video nga na imbagadamag, sigun ka ni Jesus. Kahit ka di nga mabuya, ti episode 7 kan 8, Meno kay tema nga buya anti preview na. Mamati kayo kadi akabawilak nga ramiden daytoy? Kuwan apo.
Nakaroon ti sakit ti balasitang ko. Pangasin ka, umay ka. Kasyang nakaapo, anak ni David. Asino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao? Adda dagiti agkuna nga iso ni Juan ang mamaw ti Sara. Kunamot ti daduma ni Elias. Da kayo ngay, asino ak iti panagkunayo? Sikat ti Kristo, ti anak ti sinibiyag a Diyos. Di yu panunutan ni imayak mangyag itital na dito'y daga. Kumano ka dito'y? Sa anak ni imay amang yug itital na. Nung di kat pa nagsisina. Saan na ayaday ti ni Jesus na anak ni Jose? Nga mo tayo ti amak ni inana? Siyak tinampili kada kayo a 12. Ngamay sa kada kayo, ti manampardaya. Adaywan nak sa tanas. Apay ngimay ka dito'y! Jesus! Nga anak ti kangatuan a Diyos! Di ka agputeng. Mamati ka laeng. Beno, mabuhay tayo today tang duang episode iti sumarunong regional convention ito na sumarunong tawen. Sigurado nga doon tumanin ti masurusuro tayo, manipod ka dagiti imbaga kan insuro ni Apong Jesus. When kas ken ni Matyo, dagiti apostol, kan dagiti babay nga simburot kan ni Apong Jesus, kaya tayo ti agbalin nga matalag kan ni Jehova, kan ni Apong Jesus. Kasi sigurado nga magunggunan tayo to, no aramiden tayo dayta. Meno idikal man, nabuya tayo ti nagpintas nga sermon iti bantay. Dayta nga sermon kat makonkuna nga the greatest sermon of all time. Ngayon saan ka di nga nakaayat ni Jehovah, agsipod ta impay record na dayta nga sermon. Kan amin nga panursuro ni Jesus. Kat baban ka na ito'y nga okasyon, akas iti convention, at dan tayo iti nagpintas agundaway, adumngag ni Apong Jesus. Nga maping nga pribilehiyo tayo, ti dumngag kini Apong Jesus. Pero kitang timanti ko na iti Lucas 10:21. Lucas 10:21, kuna na, iti daytamat lang nga oras, napno ni Jesus iti nasantuan nga Espiritu, iso ana palalo ti ragsak na, kat kinunana. Idaydayaw ka ama, apo, ti langit kang daga, gaputa inlembang mo na imbagdag ito'y kadagiti masirib kang nalaing, kat impakitam kadagiti ubing. When, o ama, naaramid daytoy, may tunos iti pagayatam. So nga agasan nyo kakabsat mi. Ni Jesus nga mismo ti nangipakam mo kada tayo, iti kinapudno. Kat inaramid na dito ibaban iti tulong tinasantuan nga Espiritu. So nga kasanong nga may pakita tayo ti panagyaman kan ni Apong Jesus. Kaya tayo ti kanayin nga umimdang kan agtulnog kan kuana. Kat agyamyaman tayo mat kan ni Jehovah, gaputa linuktan na dagiti mata tayo, kadagiti kinapudno nga insuro ni Apong Jesus kada tayo. Kaya tayo man nga buya ti may isang video ang naglaon iti kanta ti panagdaydayaw. Kalpasan na, sangsang kamay sa tayong kantaan, dahito yung kanta. Kinapudno mangted biyan impakaammo
Kristo, wenin suro na biag amang yegrag pagarian ti Diyos, yung una agkararag nga inaldaw ipakita ti ayat iti amin agbiag naragsak daytaket na amwang naragsak at nakitak di kinapudno amang tedyan Itiinan ka, abiyag tay, di tayo unay, agdanag, kasapulan tay, ket ipaaynidan. Dagiti sabong, aliryo, ay aywanan ni Jehovah, kumbinsido at ipatpateg nakmet. Agbiag naragsak, daytaket na amwang, naragsak at nakita, di kinapudno amang tebiyag. No sa uti Diyos, Ipangag, di pa matitay, lumagda, ket inaldaw a suot maibura. when tinaile, Adalan di masapul pagnaan takno bendisyon ti Diyos magunudan agbiag naragsak daytaket na amwang naragsak at nakitak di kinapudno amang Bueno, nalpasan dito yung konbensyon. Ngam sigurado nga umanamong kayo kanya kakabsat. Ti ipapantay iti dito yung konbensyon, arig na napantayo nagpa-opera iti mata. Kadag iti na espirituan nga mata tayo, kat itan nalawlawag ti panagkita tayon. Kat nga sabon nga saan tayo lang nga nangagan, ti kinapudno, nakita ken natarusan tayo dayta. So nga sabi ko mataginayon tayo, tina espirituan, apa nagkita tayo. Apay ngamin nga, kahit tayo nga ramidan dayta. Ngamin ko na ni Apong Isus nga naragragsak tayo, nung makakita dagiti mata tayo. Katambo tayo nga dito nga kinaragsak, kat saan laang nga itagdama. No, dikit mapasaran tayo, ti panakatema dito nga convention tayo. Mapasaran tayo ti agnanayon, akin naragsak. Agyaman kami kabsat buko. Ti palawag mo kanti entero a programa ti konbensyon, tinulungan na kami amang kita, ngagbalen kami ang nakaragragsak, no akseptaren mi dagiti panursuro ni Jesus, kan i-aplikar mi dagiti nasursuro mi. Ti episode 4, 5, kan 6, tinaimbagadamag, sigun kan Jesus,
kan ti updated version tinaimbaga damag sigun kan Jesus giya para kadagiti video ket mabalinan nga i-download iti jw.org kan iti JW Library app. Ti bilang dagiti matender iti daytoy maudi a paset ti session tayo nga agnanayon a kinaragsak a convention ket 3,695. Para iti daytoy a session, ti bilang dagiti matender babaen iti JW stream ket 590. Isu ati dagup a bilang dagiti matender ket 4,285. Dati may nga pagkaamo, manipod iti convention committee nga kayat ko nga ibasa kada kayo amin. Pagyamanan ti panagbalegi, ti dandanin malpas sa convention tayo itatawan. Gapuday ta iti tulong kan pamendisyon ni Jehova, kan ti panakikooperaryo. Kalpasan daytoy, kayat tayong itultuloy nga idayaw ni Jehova, babaan ti panakitinulong tayo amang dalos ken mangiyornos iti daytoy a nagkonbensyonan tayo sakbay a panawan tayo. Pagyamanan ti panakitinulong yo iti daduma pay a department uray nalpaston ti trabaho iti departamento yo. Ammumi akayatyon ti makaawit. Ngem may patpatagunay ti panakitinulong yo nga umuna kadagiti trabaho para iti pagaydayawan ni Jehova. May palagipmet nga gananad tayo amin iti panagawid tayo nang nangruna kadagiti agmaneho. Pagyamanan unay ti ayat, suporta, ken ti sakripisyo yo para kadagiti kakabsat, kang runaan na ken Apo Jehova. Dagiti kakabsat yo, Convention Committee. Ita, ilipas tayo dito a convention. Babaan ti panagiyabkas tayo, itinaimpuswan nga apresasyon, kadagiti nagsasaya at akinapudno, anasursuro tayo, ken Apo Jesus. Iso apang nga asiyo, tatumakder tayo amin, no kabaalan yo, ket kantaan tayo asang sangkamay sa ti original na kanta na pauluan, naragsakak, tanakitak. Dahito di nakanta iti video, anay pabuya, iti maudi a palawag. Kalpasan ti kanta, ni kabsat bukot, ti magipaay ti pangsera akararan. Pangaasiyo, tatumakder kayo, kat gidanan tayo ti Watchtower Chorus. Ulitag, kanta 163 na pauluan, naragsaka, tanakita. Kinapudno mangted biyan impakaammo ni Kristo wenin suru na biag amang yegragu pagarian ti Diyos yung una agkararag nga inaldaw ipakita ti ayat iti amin agbiag naragsak daytaket na amwang naragsak agtanakitak di kinapudno amang tedbiag sa bulan tay ket ipaay ni dagiti sabong aliryo ay aywanan ni Jehova kumbinsido a ipatpateg nakmet agbiag naragsak
sa uti Diyos, Ipangag, di pa matitay, lumagda, kat inal daw suot maipura. When tinaile, Adalan, di masapul pagnaan, takno bendisyon, ti Diyos magkuha.